Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kan yián Dubair uggwá de asé, zibá niki state minister, zibá niki Rim buli hoó, Rim ibá. Te ibá Bangladesh refugee camp or mazé visit goijjé, Rim Al Hashimi. Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé food distribution mani háiddo ókkol, relief ókkol de de center or mazé giyé en hoó. Ibá de asé ibá delegation loiyóre Bangladecót foóñiccé, Bangladecót foóñsi baade Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina Wajed, toi ibá loiyóre boithók goijjé, toi Rim hoó de zibá niki Dubair minister, toi ibá de asé Rim bint Ibrahim Al Hashimi, toi ére ibá nize first hand mani ibá nize suke saibálla hondilla hálot refugee camp ot guzorer de, hondilla hána ókkol maincé far, hondilla de asé tarár hálot ókkol guzorer, tarár hálot hondilla soler de, tarálla hondilla cubida ocubida nize suke saibálla buli, first hand mani nize en hoó de, nize suke saibálla buli giyé. Ére ki hána aró barái diya foribó, ki donation aró bec diya foribó, ki foicá ki aró barái diya foribó, hondilla gorá foribó, iínoré nize suke saibálla buli ibá nize áte giyé en hoó de. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina loi dol óiye, dol óiye de ére tará dinir side common issue ókkol, Rohingya refugee crisis, tará Bangladecóre cúkuriya zanaiyé, 1 million Rohingya refugee re de asé shelter diyé de yiánolla, ar tará ar de asé zorurotor jinis ókkolore Bangladece fura gorer, ar UN or official ókkol, NGO ókkol, dhoór dhoór UNHCR asé, IMO asé, endilla dhoór dhoór NGO ókkol loiyóre ibá boithók goijjé, tarár officer ókkol beggún loi, ki ki zorurot lager, ki ki no lager, hondilla sáth diya foribó, hondilla jinis ókkol proyojon óiye Rohingyalla, hon sector or mazé hondilla jinis diya foribó, iínoré beggúnoré nize saibálla first hand Dubair minister de asé Bangladecór refugee camp ot visit goijjé. Zibá Dubair de asé minister Rim, World Food Program e de asé háiddo ókkol de de, relief ókkol de de, ze relief godown ókkol asé, store ókkol asé, toi zaga iínor mazé de asé visit goijjé, area de asé háiddo ókkol, relief ókkol, Rohingya ókkolore keéngori der de, hondilla háiddo ókkol der de, taráre ki soil der, dhail der, tel der, taráre ki jinis ókkol der, tarár de asé posting mani tará mal, tarár de bokti aiyé de, tarár bála boni aiyé de, endilla háiddo ókkol ki ki der, iínoré de asé saiyé, endilla jinis ókkolore de asé, iín niki hás gorí Dubaiye de asé beci saide donation ókkol gore, toi donation ókkol gore de iín ki sóiyi zagat foóñser, ki sóiyi gorí iínoré gorí zar, ar Rohingya refugee ókkolore de asé ki ki háiddo ókkol diya forer, iínor uore de asé hás gorí de asé giyé uwa. Yar baade de asé Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina Wajed loi zettót mazé boiccé, ére de asé Rohingyar issue r uore discuss goijjé de ére bútore Rohingya refugee ókkol keéngori de asé tará duk faiyóre aiccé, taráre de asé Bangladece shelter di raikké, taráre de asé decót keéngori foóñsai faribó, taráre de asé Bangladecór sáñtor mazé Dubai yó asé de yián Bangladecór Prime Minister ore hoi deháiye. Dubaiye de asé hár time ot, hár woktór mazé de asé Bangladecóre sáñt di zaibó. Bangladecóttu Rohingya refugee ókkol wapes, tará decót wapes zaite zin zin zorurot lage, iínor mazé Dubaiye sáñt di zaibó de yián hoi diyé uwa. Bangladecóttu, Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina Wajed, toi ibá ki hoiyé buli hoilé, Rohingya must return home en hoiyé. Rohingya ókkolottu hámaka decót górot, nizor górot zagói foribó, nizor decót zagói foribó. Prime Minister tell en hoiyé, Prime Minister hoiyé en hoó de, mani United Arab Emirates or de asé zibá niki State Minister Rim Ibrahim Al Hashimi zibá niki giyé ibár loi boithók goijjé de ére en hoó de. Toi Prime Minister Sheikh Hasina ye goto hailla ibár Rohingyar repatriation or babote de asé forcibly displace goijjé de Rohingya ókkolore Bangladecót foóñsai diyé de, ítarare hámaka nizor decót wapes zagói foribó, decór mazé taráre foóñsai diya foribó, taráre balazori decóttu neelai diyé, taráre añára shelter diyé, añára taráre ijjotor sáñte raikki, taráttu tará nizor górot zagói foribó, en hoiyé uwa. Taráre añára help gorir, taráre shelter dir, taráre zaga di raikki, 1.1 million mani 11 lak maincóre añára zaga di raikki, tarár hána, tarár tákar, tarár beggúnor facility añára diyí. Añára Bormár loiyóre de asé agreement goijjí Rohingya ókkol nibálla buli, lekin Bormaye delay marer, yíanolla buli añára Rohingya ókkolore foóñsai no farir. Etolla Dubair support beci zorurot. Etolla Dubai government ottu yó de asé support gorí za foribó. Dubai yó de asé yíanore accas diyé de dahá giyé. Dubai yó de asé Prime Minister Sheikh Hasinare Rohingya ókkolor mamalar mazé Dubai yó Bangladecór sáñt di zaibó de, Bangladecóre support goríbo de yían hoiyé. Rim zibá niki Dubair aiccé State Minister, íbar loiyóre boiṭók goijjé de éçe de asé Gonobóbonor mazé Prime Minister or ofisot tará de asé dol óiye hotá hoiyé, hámaka Rohingya refugee ókkol tarár decót zagói foribó, tará e decitta, e decor nagorik, Bormar decor citizen, taráre bola zori Bormaye nelai di félaiye, etolla añára shelter di, zaga di, añára hóde, añárar decor mazé beci manúic, añára taráre beci time, lamba time rakí no fariyum, tarár wapesi, taráre foóñsai diya foribó, nizor sóicca, nizor atta kúci zate endilla goríyore, taráre wapes tarár decor mazé añára foóñsai dibolla añára kucíc gorír, endilla Dubaittú yó de asé support gorí za foribó, Dubaittú full sáth di za foribó, ham yíanottú nái. Ki hoiyé, Rimor loi dol óiye de, éçe de asé hoiyé en hoddé Bangladecor, éçe de asé dol óiye de time or mazé Bangladecor zibá niki foreign minister A K Abdul Momin, tar baade de asé prime minister, foreign minister A K Abdul Momin, prime minister or de asé secretary of Major General Miya Mohammad Zainal Abedin, secretary Sajidul Hasan, ítara yó de asé accíl en hoddé. Óre ki mazé tará yó present accíl, toi tará yó de asé hotábattá ókkol hoiyé, foreign minister zibá asé, A K Abdul Momin, ibá yó de asé hotá ókkol hoiyé, Rohingyar issue re highlight gorí deháiye Dubaire, toi Dubair delegation ibá mazé tará de asé aiccé, tará Rohingya ókkolor crisis, Rohingya ókkolor nizor first hand saibálla buli, nizor sóica, nizor suke saibálla buli aiccé de. Toi ehón ziyán news tó lage yían Bangladecottú, Dhakattú. Bangladecor zibá foreign minister asé, zibá niki Doctor A K Abdul Momin. Ibá yó de asé media conference or mazé hotá hoiyé de, éçe ki hoiyé en hoddé óile, Bangladecor prime minister Sheikh Hasina Wajed, ibá de asé Brunei soforot zaibo. Toi yían media ókkolor muntu tuli dóribolla buliyóre, se de éçe de asé. May 3 tarikor mazé, Naypyidaw mazé, Bangladesh Burma Joint Working Group or 4 nombor or fourth bar, 4 nombor or boithokore tará goríbo. Joint Working Group or yar age tinnúa boithok ói giyé goi Borma, Bangladesh, enguri guri. Ehón or 4 nombor or boithok. Tini decor de asé zibá niki Joint Working Group asé, Bangladecottú de asé, Bangladecottú head gorédde ibá óilde, de asé Foreign Secretary Mohammad Shahidul Hok, Bormattú óilde Oting. Toi Naypyidaw mazé May 3 tarikor mazé tará de asé boithok goríbo, boithok ibáttu tará Rohingyar next step. Physically tará boithok ókkol gorér, tará step keéngorí Rohingya ókkolore hon tarikot loi loi zai faribó, ar Bormaye hoddúr condition bála goijjé, Rohingya ókkol loi zaiyóre rakí fare de endilla, Rohingya ókkolor safety odda, Rohingya ókkolor ki ki guaranteed goijjé, iínore Bangladece saibó. Ar yían tará de asé May 3 tarikor mazé, Naypyidaw mazé, tini decor Joint Working Group ibá boithok óibo, ibálla tará Bangladec Naypyidaw foóñsibo, Bormar capital city, rajdháni Naypyidaw mazé. Mumine de asé uán hoódde Prime Minister Sheikh Hasina zibá ibá de asé ASEAN or mazé sofor goríbo. Brunei mazé, Brunei hoóde yían ASEAN or dec, Asian e nengor bútore dec. Toi ASEAN foreign minister ókkole repatriation process zibá niki manúic ókkol wapesilla tará ekkán zimmadari loiyé, tará uggúa team banaiyé, toi íbaye hondilla hondilla ham ókkol goijjé, iínor uore Brunei mazé de asé tará hotá ókkol solaibó, Rohingyar issue r uore, yíano zana giyé. Toi Bangladecor Foreign Minister A K Abdul Momin, íbaye hoódde ki, reporter ókkole sual gorér re, íbaye hoódde ki, añárar boithokot de Rohingya refugee ókkol wapes tarár decót taráre foóñsaibálla. Cox's Bazar, Cox's Bazar hoóde yían ekkán beci sóñço town, small town, yíanor mazé more populated, mani beci manúic ókkol aiyóre furai giyé goi. Toi añárar decót ókkolor lai luksani ór, añárar economically hoóde luksani ór, añárattú taráre nizor decót tarár ijjotor sáte tarár dase sóicce zagi fare de héndilla añárattú híinolla buli añára barbar boiçók ókkol gorídde, añárar dhakor dec Borma, añára dase ekkán peacefully solution tuwaidde, ekkán boiçók hotábattára loiyóre taráre añára repatriation gorí wapes tarár decót foóñsaibálla buli añára kucíc gorídde. May 3 tarikor mazé Naypyidaw mazé añára boiçók gorí diba, hás gorí Rohingya refugee ókkolore nibor, tarár uore Joint Working Group e boiçók goríbo de, tarár uore hotá hoibo de, keéngorí hon tarikor lótiyóre repatriation gorí faribó, iínolla buli tará dase hotá hoibo de. Toi ar Prime Minister Sheikh Hasina Brunei zaibo de eçé ASEAN dec ókkolore yó aros goríbo, tará repatriation process olla tará hoddúr ham gorí giyé, hoddúr tará dase hon rastat foóñsi faijje, tará hoddúr develop Arkan state ot gorí faijje, ar ASEAN dec ókkolore yó dase yíantu aros goríbo, request goríbo, taráre ki, mani Rohingya refugee re zoldittú zoldi repatriation gorí wapes tarár decót nizai fán, yíanolla request goríbo.